Si les hypocrites sont si dignes de répréhension, parce qu'ils ne font le bien que pour s'attirer une vaine estime, que doit-on dire de ceux qui, par le même motif, omettent de faire le bien, et même quelquefois le mal? Cela aime mieux plaire à un homme que de plaire à Dieu. Et ceci aime mieux déplaire à Dieu que de ne plaire aux hommes. En quoi les premiers ont du moins cet avantage que c'est pour plaire aux bons qu'ils travaillent, au lieu que ceux-ci n'ont en vue que d'être approuvés des méchants, dont les louanges sont des blâmes effectifs, dont l'approbation est un véritable reproche, et ainsi doivent s'attendre à toutes les malédictions des hypocrites et à un plus rude châtiment. Un des rares reproches que Jésus fait dans les évangiles, c'est l'hypocrisie. Et il y revient souvent, comme s'il n'y avait rien de plus grave à ses yeux. Comment le comprendre? L'hypocrisie, ce n'est pas tant faire ou dire une chose ou en pensant une autre, mais c'est toute une orientation de la vie. On vit consciemment sous le regard des autres et non sous celui de sa conscience ou sous le regard de Dieu. Nous sommes tous plus ou moins attachés à l'effet que nous faisons ou même à faire ou omettre de faire des actes parce qu'on nous regarde sans que ce soit une habitude. Oui, le secret est entièrement là, dans le fait d'être et de savoir que l'on est aimé par Jésus le Seigneur. Mettez ceci dans votre cœur et dans votre esprit. Jésus le Seigneur m'aime. Je suis aimé. Je ne vais point chercher l'amour, le respect chez autrui, mais m'efforcer de lui donner, de lui transmettre ce que Dieu, dans son grand amour, m'a donné, gratuitement. La mauvaise qualité d'hypocrisie n'aura plus lieu d'être. Elle se dissolvera, disparaîtra. Il n'y aura qu'une seule et unique objectif dans ma conscience. M'unir à Dieu, servir les hommes. Non pour le qu'en dira-t-on, pour le regard des autres, mais pour l'amour de Dieu. Pour l'amour qui est cet amour que Dieu m'a donné dans mon cœur. En me donnant à mon baptême les germes de l'amour qui grandissent, évoluent année après année, comme le grain de moutarde